Selamat pagi. Selamat betemu hari minggu tu dalam pengasih Tuhan kitai Jesus Kristus. Aku Pastor William Bali Usut ke melayani kitai enggau jaku Tuhan minggu tu. Minggu tu kitai mega nyau datai ba hari ke kelima maya perintah Kualan Pergerakan Gat ke kedua. Nyadi kitai mega agi bedau ulih begempuru bebala mayuh dalam gereja menyadi. Tang kitai muji Tuhan, kitai ulih begempuru pagi tu ngena teknologi ke kemisi kitai kemaya hari tu. Nyadi gempuru online kitai pagi tu iya nya kitai deka Ngambi siti tema diangkat kitai pagi tu iya nya pengasih Kristus. Pengasih Kristus tu beguna bendar ditemu dikelala kitai lebih agi baka maya hari ke enda tentu nyamai endur diau dunya kemaya hari tu kitai. Enda ulih bebas bejalai kin kitu, kitai mega dasuh diperintah duduk diau di rumah aja. Nyadi sekumbang perintah Kualan Pergerakan tauka sekat pejalai tu semua utai ngetu di dalam seluruh dunya tu. Opis enda ulih endur kitai berurusan, kompeni tutup, kedai tutup, semina kedai ke nyual pemakai tauka servis ke penting aja. Ke agi tau dibuka nya mega awak ke disekat bisi jam iya mesti ditutup. Lalu ukai semua orang ulih nurun ke pasar semina keluar ketuai keluarga aja dalam siti ruang bilik. Lalu sida iya dikemendarka tau meli pemakai ke dipeguna sida iya sebilik. Nya alai jaku Tuhan ti ka dibacha kitai pagi tu kena kitai ngelempungka penusah kitai ke benung irau ke penyakit ke benung ngelekai kin kitu di seluruh dunya tu. Iya nya penyakit ti dikumbai covid 19. Nyadi covid 19 tu iya mayuh bendar udah munuh iya nyawa kitai mensia. Nyentukka nitihka ku ketuai bala ketuai agama ti didinga ku ari berita ari website sida iya bela setuju madahka maya tu peringat pengeringat Tuhan nurun ke atas umat manusia laban kitai mensia agi nyau balat agi berunding ke utai ke di dunya tu ari berunding ke utai ke di serega din. Nyadi utai ke enda tau enda temu kitai maya awak ke bansa tu iya nya pengasih Kristus kitai tetap meruan. Ya kitai meda dalam bacha Bup Kudus kitai diambi ari Rom 8. Ayat 28 ngagai 31. Ya, Rom 8 ayat 28 ngagai 31. Aku macha ke kitai. Aku arap kita mega nyilak ke Bup Kudus kita nerumah ya anang uhh jauh ari Bup Kudus. Laban tu meh maya kitai Ningaka suara Tuhan lebih agi ari ningaka suara dunya tu. Ayat 28, kitai nemu dalam semua utai, Allah Taala endang bekereja ke penguntung orang ke rinduka Iya, ke dikangauka Iya nitihka juluk ati Iya. 29, Laban orang ke udah dikelala Allah Taala, kenyau ari pun mega diletak Iya nyadi sebaka enggau Anak Iya, ngambika Anak Iya nyadika aka tuai ke sida menyadi Iya dalam ruang bilik ti besai nya. Ayat 30, Lalu orang ke udah diletak iya nyadi sebaka enggau anak iya, mega dikangauka iya. Lalu orang ke dikangauka iya, mega digaga iya lurus. Lalu orang ke digaga iya lurus, mega diberi iya mulia. Enti pia, Baka ni ku jalai kitai bejaku ka pasal utai tu? Enti Allah Taala setanah enggau kitai, sapa ulih ngelaban kitai? Nyadi tu meh empat iti ayat ke dibacha kitai pagi tu kena kitai ngintu Hari Kudus Tuhan. Nyelai aba ayat 28 tadi kitai meda jaku Tuhan nguji nerangka dalam mayuh bengkah penguji ti silih beganti di dalam pengidup kitai ti arapka Iya, ti ngasika Iya, ti talukka Iya sereta rinduka Tuhan. Iya bisi utai ti badas deka nyadi. Ya, baka ke diatu kitai tusah merinsa deka mindah kin kitu. Ya semua aktiviti dunya tu tutup magang ketegal coronavirus tu. Tang dalam utai ke bansa tu Iya, orang ke nitihka peneka Allah Taala deka ngasaika utai ke nyelai, utai ke badas, utai ke ari Tuhan iya lebih agi beguna ari utai ke diasaika sida iya. ti dikumbai pemerinsa di dalam dunya tu. Reti iya ke kitai orang Kristian, kitai enda dasuh Tuhan baban ati ngapa, kitai enda dasuh Tuhan iya kelalu bangat uhh tusah ati tang enggau pengarap kitai, kitai ulih. Meda jaku Tuhan tu iya deka ngatur utai ke lebih badas agi di dalam pengidup kitai kena iya nyelamatka kitai. Laban rencana Tuhan ke nyelamatka kitai sigi enda kala berubah kenyau ari pun iya diturunka ngagai dunya tu. Iya gawa dalam dunya tu. Udah nya iya pulai ngagai serega lebuh maya Hari Paska angkat lebuh Jesus angkat meri pemenang ke seluruh umat mensia laban semina Jesus aja ke ulih niki ke serega lalu duduk ba sepiak kanan Apai. Awakka iya bempu semua kuasa. Nya alai. Kuasa ke dikemisi iya nya, nya meh ke dikena iya nyelamatka kitai. Nyadi aba ayat 19, Tuhan mega deka nerangka kitai laban semua utai ke udah digaga Iya, ya, Tuhan endang deka ngintu semua utai nya. Allah Taala deka mandangka mulia Iya aba siti hari nengahka kitai ke ngasi, nengahka kitai ke udah dipilih segambar enggau Iya. Lebuh kitai ke udah ngetatka dituntung mayuh pemerinsa, iya utai ke deka diasai kitai. Aba pengidup ti ka datai igi da dalam pengadang tauka pengharapan kitai iya nya pengidup ki ari Tuhan. Utai ki badas agi ari penemu kitai ti nitihka jaku Tuhan aba Jeremiah. Laban pelan Tuhan lebih tinggi ari pelan menensia. Nyelai enti pelan tauka plan Tuhan nya tinggi ari Pelan mensia kitai patut gaga ati. Ya taja pun kitai ngetatka pemerinsa tang pemerinsa nya sementara aja. Nya alai menyadi ti dikerinduka Tuhan dalam kitai ke ngintu Hari Minggu sehari tu taja pun kitai enda ulih betemu, enda ulih betabi jari enggau pangan diri tang kitai muji Tuhan. Laban kitai udah bepuasa, udah besampi, diri sebilik enggau nangka ulih ngelama tu, sekumbang tu sampai ke sehari tu enggau hari-hari ti ka datai sekumbang kitai ke agi diau, kitai tetap agi meruan besampi ke dunya kitai ke bansa tu. Nya alai aba ayat mulai ngagai ayat 17 kena kitai nerangka tauka ngingatka ya, kitai menyadi iya nya lalu enti kitai ba ayat 17 lalu enti kitai tu anak Allah Taala ya ba ayat 17 nerangka kitai bempu waris Allah Taala. Ya, waris Allah Taala tu sama enggau reti iya bempu waris enggau Kristus. Ya, ba ayat 17 ba pasal ke sama. Ya, Rom 8 ayat 17. Laban ti kitai amat mensia merinsa, ya, sama enggau Kristus, kitai mega deka dimuliaka sama enggau iya. Jadi tu terang agi ya kebuah kitai ke merinsa ya pengasih pengerindu Tuhan nya enda ulih telah kitai enggau leka jaku. Penalam pengasih Tuhan, pemesai pengasih Tuhan ya pengerindu Tuhan nya tetap meruan ke kitai mensia. Ya. Nyadi semua pemerinsa kitai enti iya ari Tuhan tentu enda sia-sia kitai. Ya enti ari Sitan mega kitai tetap ya deka menang. Ya laban Tuhan madah semua utai di baruh bab langit tu deka engkunduk, deka belutut, ya deka nyembah Allah Taala siku aja. Nya alai kitai mega deka menang ari kuasa Iblis tauka kuasa Sitan. Aba ayat 29, kitai dikangauka nitihka rencana Allah Taala. Reti iya konteks jaku tu iya nya kitai segambar enggau Anak Allah Taala, iya nya Jesus Kristus, kitai sama gamal, kitai disediaka Tuhan pengidup ke lantang. Ya, laban Iya madah beberekat meh ya orang ke ya segambar enggau Anak Allah Taala. Iya lantang tu iya diulih di Salin ngagai pengerai kitai mega menyadi iya ukai semina lantang diau tang ulih mega nyadika kitai lantang laban kitai gerai. Jadi lebuh kitai ke kena penusah bisi penyakit ke ngelekai bansa tu. Ya kitai gerai reti iya kitai lantang. Ya ti sema kitai sakit mega kitai bisi pengadang. Ya ti sema kitai dikangau pulai mega kitai bisi iya dijanjika Tuhan pengidup ke meruan. Jadi nadai siti utai ke puntan ngagai kitai orang ke ngasika Tuhan. Nya alai penting amat menyadi kitai nemu diri udah ditagaka Tuhan nyadi siti ciptaan, ya siti utai ke ditempa Tuhan ya segamal enggau Anak Iya. Nyadi ku iya Jesus Kristus nya nyadi aka tuai ngagai setiap ruang bilik ke besai. Reti iya seluruh umat manusia, orang ke arapka Tuhan bebendar enggau pengabis ati sida iya. Sida iya deka nerima janji Tuhan tu. Nyadi nyadi ti dikerinduka Tuhan iya uhh laban Allah Taala empu ti bekuasa penuh untuk pengidup kitai, Jesus Kristus empu iya nya nyadika uhh sulung kitai, nyadika uhh madi tuai kitai. Iya ku 1 Peter Pasal 1 ayat 2 madah ngagai kitai, tu meh iya pengadang ke ditusui Rasul Paulus kena iya meransang nembiak Tuhan. Ayat 2 ke udah dipilih Allah Taala ti Apai lalu dikuduska oleh Roh Kudus ngambika kita ngasika Jesus Kristus lalu dipechik kena darah iya Awakka berekat enggau pemaik diberi nambah menambah ngagai kita. Nyadi tu pengidup ke dijanjika Tuhan ngagai kitai orang ke ukai semina arapka Jesus nya nyadika agama kitai. Tang kitai arapka Jesus nya nyadika menyadi tuai kitai. Iya menyadi tuai ruang bilik besai kitai. Reti iya, di dalam serega, kitai nyadi sebilik iya dili menyadi di dalam Tuhan kitai Jesus Kristus. Nyadi lebuh maya penusah ke bansa tu, penyakit coronavirus 19 tu, anang kitai tabar ati, anang kitai iya mantul iya tang Kitai diperansang bebendar agi ari selama tu kitai besampi. Anang surut, anang kakang kitai, ya, menyadi. Tang tan ke jaku Tuhan ti udah ditusui ngagai kitai ulih bala nabi. Laban jaku Tuhan tu meh nyadika pedang Roh Kudus kitai ke dikena kitai ngelaban bala munsuh. Iya ke nengah uhh pemedis tauka nengah pemerinsa iya ekonomi iya tauka kitai dasuh iya meda chunto iya uhh kayu ke dikumbai fig tree iya. Fig tree iya nya kayu iya ti uhh dipansa Jesus maya nya iya. Bes ngaga siti iya sempama ba kayu nya. Ku iya, enti kita meda kayu tu, kita deka ngelala iya ni maya hari deka ujan. Iya reti iya masa tauka awak deka dikelala kitai. Nyadi kitai mega dasuh Tuhan merening. Ya, penuai dunya tu ari semua utai ke udah nyadi di dalam dunya tu. Ya, kitai udah ningaka tanah berenyang. Kitai udah ningaka ha, bukit-bukit ke meletup, ya tauka lampu pecah ku kitai Iban. Ya, kitai mega udah ningaka gelumbang besai tauka tsunami, puting beliung. Ya semua utai tu orang munuh orang ke arapka Tuhan. Ya orang mega ngenayaka ya pangan diri, ya enda bebasaka pangan diri. Orang mega nyu nadai pengasih ke pangan diri. Ya semua orang ngementingka diri empu di dalam dunya tu. Reti iya nyau tuai meh dunya tu menyadi. Reti iya patut ba kitai ya mulai kediri. Ya, ngagai Tuhan kitai, ke udah nyendiaka janji semaya. Iya agi nadai siti utai ulih mungkar iya iya di dalam dunya tu. Iya laban ba pengujung hari, iya Jesus Kristus meh agi ngemendarka kitai mensia iya masuk ngagai serega. Nyadi tugas kitai tetap ngasi teguh ke pengadang kitai anang begilik taja pen dunya tu nyau bansa tu merinsa orang ti pechaya deka nerima buah pun iya nya buah sulung ari Apai ke di serega. Tu janji iya. Ya kitai meda ba ayat 31 nadai utai ti ulih ngelaban kitai ku Tuhan laban enti iya setanah enggau kitai. Ya nadai utai ke ulih ngelaban kitai. Jadi tu janji Tuhan enggau kitai baik ke nya penyakit coronavirus. Baik ke nya penyakit bukai. Baik ke nya nama utai ke deka ngelaban pengidup kitai. Iya madah enti Tuhan setanah enggau kitai. Baka ni ku kitai ngasuh Tuhan setanah enggau kitai? Ukai kitai mujuk Iya, tang kitai semina claimka janji Iya. Iya ngasuh kitai nyembah Iya, arapka Iya. Iya besembiang ngintu Hari Minggu. Ya, kitai besembiang, besampi sentiasa, ya, selalu besampi. Ya, kitai nya ti ngerinduka ati Allah Taala. Kitai muji Allah Taala. Kitai nyembah Allah Taala enggau pengabis ati kitai. Ya, reti iya, enggau pengabis ati kitai tu ukai alang-alang kitai, ukai nyadika nya ke agama kitai, tang reti iya enggau semua utai ti kemisi tua. Ngereta tengkira tua, tua melayani Tuhan. Iya enggau pengerai tuha, tua bejalai merita besaksi ke manah Tuhan. Iya enggau semua utai ti diberekatka Tuhan ngagai tua, nya dikena tua melayani Tuhan. Nyadi nya reti iya enggau pengambis ati ati nuan reti iya nadai siti utai ti disayauka nuan. Ba kitai meda chunto iya Abraham. Iya lebuh Tuhan minta iya nganjung piring iya anak iya Isaac. Nyadi ku iya, Enti Tuhan udah merekatka aku enggau anak tu, iya dalam umur aku ke nyau tuai, iya bisi hak ngambi. Reti iya enti Tuhan udah merekatka kitai enggau semua utai, enggau pengerai, iya enggau pengidup ke meruan, iya enggau pengidup ke menyana, iya enggau pengidup ke lantang. Oh, nadai kebuah kitai menyadi enda ulih iya ngena pengelantang kitai melani orang bukai ke lebih merinsa agi ari kitai. Oh melani orang ke apin nemu Tuhan. Iya ngelawa orang ke jauh, iya ke enda dilawa iya orang nabi-nabi, iya ke enda dilawa iya bala ke nginjil, ke nusui berita manah iya nya Injil. Iya nya kebuah Injil Kristus nya tauka Bup Kudus nya dikumbai berita manah laban berita ke bisi dalam Bup Kudus nya. Ti ngundan oh bengkah reti jalai pengidup kitai lebih agi kena kitai ngalahka oh penusah ke bisi baka maya hari dunya ke bansa tu. Nya alai menyadi ti dikerinduka Tuhan, iya jaku Tuhan ti ditusui kitai ya minggu tu nangka tu ya awakka kitai besampi ya ke ruang bilik kitai lebih agi. Nya besampi ke ruang bilik iya kitai ke segempuru siti pengarap dan nya besampi ke dunya kitai, besampi ke menua kitai, besampi ke uhh rumah panjai kitai, iya besampi ke bala kaban belayan kitai, iya besampi ke bala anak uchu menantu kitai. Oh besampi ka semua utai ya awak ka kitai udah mai sebana nya udah dikenatai kitai agai Tuhan laban pengawa kitai ngenatai ka semua peminta kitai ngagai Tuhan da nya waktu Tuhan nya ngi iya empu deka nyaut kitai. Jadi aram kitai besampi. Aku ngiring kitai dalam sampi, ya kitai bela besampi enggau nyawa ke inggar, ya kita ke di rumah besampi meh kitai menyadi. Ya anang lembau kitai besampi laban sampi kitai tu segi ya didinga ke Tuhan. Aram kitai besampi. Apai kami ti di serega, kami beterima kasih ke jaku Nuan Tuhan ti udah baru udah didinga kami, udah dipelajarka kami, udah diperening kami enggau semak. Awakka leka jaku nya Tuhan ti ngubah pengidup kami, enggau runding kami, enggau chara kami napi penusah ke benung nyadi ari dunya ke bansa tu. Tang mega awakka runding pikir kami mega Tuhan, iya se baka enggau runding Nuan. Awakka leka jaku ke udah ditemu kami, udah ditusui bala nabi ngelama tu Tuhan, ulih nyadika sempadan, ulih nyadika penemu, ulih nyadika runding ti ngubah pikir runding kami. Awak kami nemu semua utai ti nyadi diatu Tuhan, iya nya ngamatka semaya Nuan. Utai ke udah ditulis ukai utai ti baru. Utai ke udah ditelah bala nabi ukai utai ke iya mungkal utai ke baru. Tang ke kami orang ke semina iya uhh arap ke nuan Tuhan, orang ke ngasi ke nuan Tuhan, orang ke iya bepanggai engkah pengadang kami ba nuan aja Tuhan, awak kami ngelala. Awak ke kami nemu semua penusah utai ke nuntung kami jam tu apai. Iya nya deka nyadika pemanah ngagai pengidup kami aba hari-hari teka datai. Laban nuan ngenyitka kami enggau utai ke bansa tu ti ngubah semua dunya tu. O semua utai dalam dunya tu ngetu magang. Tang Jaku nuan enda ngetu, tang pengasih nuan enda kala puntan, tang pengerindu nuan Tuhan seruran belama-lama ngemata, ngibun, nyaga, ngelindung kami. Nya alai Tuhan Jesus, ajar kami bepanggai aba nuan. Ajar kami Tuhan engkahka pengadang kami aba nuan siku aja. Apai Serega. Saup kami Tuhan lebuh kami lemi. Ampunka penyalah kami Apai. Ajar kami mega ngampunka orang ke bukai. Lawa setiap nembiak Nuan Tuhan ti benung diau, besembiang, bepuasa, minta tulung Nuan Tuhan dingaka sampi sida iya. Dalam awak ki penguji ti bansa tu, beri kami pengering tinggi Nuan Tuhan. Awakka kami enda mudah mantul, enda mudah nikal, tang kami maju terus datai ke Nuan datai baru, Apai. Nya alai Tuhan, Nuan udah ngayanka pengasih pengerindu Nuan di dalam jaku Nuan ke udah dibacha kami. Nyadi nampungka nya Tuhan udah ditulis mega. Dalam jaku nuan ba Roma lapan ayat 33 u ngagai ayat 39, Ya sapa ulih bedawa ke orang ke udah dipilih Allah Taala? Allah Taala nyau ka ngumbai kitai nadai penyalah. Ya Allah Taala empu ngumbai kitai nadai penyalah. Jadi sapa ulih ngukum kitai? Jesus Kristus ke udah mati ke kitai diangkat ke idup baru, ke duduk muak ari kanan Allah Taala ke deka bejaku ngarika kitai. Sapa ulih ngerara nyerara kitai ari pengerindu Kristus? Kati nya penusah? Kati ka pemedis? Tauka pemerinsa? Tauka lapar, pungkang? Tauka penyeranta? Tauka utai ti tau nganu nyawa, tauka pedang, ulih nyerara kitai ari pengerindu Kristus. Munyi ti udah dituliska, Ketegal Nuan meh kami di baruh sepemanjai hari kami tu baka bedus ti deka disayat. Nadai dalam semua utai nya kitai lebih ari Pemenang ulih Iya ti rinduka kitai. Nya alai Apai Surga, kami mega laban Iya aku nemu nadai utai ti nemuka nya pemati tauka pengidup tauka malaikat tauka bala pemerintah tauka utai ti diatu tauka utai ti jemah ila. tauka kuasa, tauka dunya ti di atas enggau dunya ti di baruh, tauka semua utai bukai ti udah digaga Allah Taala ulih nyeraraka kitai ari pengerindu Allah Taala dalam Jesus Kristus kitai. O nadai Apai, nya alai kami chukup gaga. Minggu tu kami belajarka pemesai pengasih Nuan, penalam pengerindu Nuan Tuhan. O pemesai pengandal pengaga Nuan Tuhan ke kami mensia. Nya alai diatu Tuhan patut meh kami mulai kediri nyembah Nuan. Patut meh kami besugang o di baruh kaki Nuan meri terima kasih o ke pemesai pengadang ti udah diberekatka Nuan Ari penalam pengerindu Nuan ke kami, Nuan udah mati ba atas kayu regang. O Nuan mega udah ensambur darah Nuan ketegal kami. Nya alai, O dalam kami ke ngintu hari tuchi Nuan, O pagi tu Apai, kami ngingatka darah tuchi Nuan Tuhan, ti udah ensambur udah pansut ari tubuh Nuan. Nyadika genselan kami ngampun nuchi dosa-dosa kami. O ngampunka kami Tuhan. Awakka kaul kami semak enggau Nuan. Awakka ngamatka semaya Nuan Tuhan ba ayat 31. Enti Nuan besetanah enggau kami, sapa ti tau ngelaban kami? Pujika nama Nuan Tuhan, lebih agi ba maya awak ke bansa tu Tuhan. Ekonomi ngelaban kami, penyakit ngelaban kami, tang kami ngandalka, O Nuan Tuhan ti setanah enggau kami, awakka nadai siti utai ti ulih ngelaban kami. Haleluya Tuhan. Terima kasih Apai Surga. Pujika nama Nuan Tuhan. Terima kasih Tuhan. Haleluya. Terima kasih ke Rual Kudus ke pengawa Nuan Apai. Puji ke nama Nuan. Di dalam nama Tuhan kami ti pemadu tinggi, Allah Taala menua surga, Raja di atas samua raja, Allah Taala kami, iya nya Jesus Kristus, kami udah besampi sereta minta semua utai tu. Amin. Tuhan merekatka kitai. Haleluya.